Ar hás goríyore zedún kemor mazé Ruháingga juwan ókkol asó, ar uiththá fuain ókkol asó, aññí onorállaiyóre mukátib. Aññí onoráre fítinó dawot dir. Onorá zibá mouka faiyó, kemor mazé boói tákiyóre, mouka ibáre borbad nogoríyore, Ruháingga koumor azadilla bóliyore, añárar trinnin filor mazé aiyóre tuáñra mozbutir sáte trinnin hásil gorógoi. Ar fura Ruháingga koum, hotá yiáno monot rakíba. Mouka hoóde ibá barbar noó, hámica mouka ek dhoilla notáke. Allah subhánahu wa taala añáráre mouka añárar hátor mazé aníyore diyé. Etolla añára mouka ibáre gonimot buzí, añára mouka ibáre kodor gorí. Ar onorá yiáno monot rakíba, azadi hoóde yián, koumor azadi hoóde yián, duniyar honó koume mehénnot edde kurbani sára faiyé de nái. Zendilla faiyé de nái, héndilla honó koume areggúa koumoré firir sáte azadi loi diyé de yó nái. Etolla mor báiyain ókkol, añára mouka ibá faiyí, añára mouka ibáre kodor gorí, azadir mouka, tomkinor mouka, fotár mouka, añára ibáre kodor gorí. Yar baade añár zedún Ruháingga mabaf ókkol asó, zettór mazé nizor hók nizottú mariyóre luwa foré, onorá nizor fuaindóre e Arkanor zominor mazé Allar dinoré bulon goríbolla, Ruháingga koumor azadi hásil goríbolla, onorá kurbani di félo. Onorá Arkanor mazé feçó. Yar baade zedún niki bou fuain asé, tuáñrattú becá-becí sobor gorá foribó. Añár fua giyé goi, añár zamai giyé goi, en hoiyóre tuáñrattú besobor no ówa foribó, sobor gorá foribó. Incáalla, añár hotá onorá buzí faijjó buli acá gorír. Aññí eddúr loiyóre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.